Alejo, Malejo, ¿qué es lo que ven sus ojos? Ay, esa cascada, véanla. Oh, tan bonito. Llegamos a la cascada y estamos en la cumbre de la montaña, vean. Y por fin vi la cascada. Ya no fue mi cascada, sino fue la cascada. Y digo yo, aquí dejo el video, aquí me despido y aquí cierro ese ciclo. Adiós al trauma, adiós a todo. Cuidar la vida, cuidarnos cada uno de nosotros y chao, chao mis amigos. Buen día.